皆さんおはようございます。 Good morning, everyone. ずっとシリーズで詩編を読んでいますけれども、今日は39編を読みます。 We've been looking at a series of Psalms, and today we are going to look at Psalms 39. いつものように少しずつ読んでいきたいと思います。 As always, we'll be reading a bit at a time. 最初に1節から4節までを読みます。 First, we'll read from verse 1, from verse 1 to 4, verse 1 to 3 in the English version. 指揮者によってエドトンの詩、賛歌ダビデの詩。私は言いました。私の道を守ろう。舌で過ちを犯さぬように。神に逆らう者が目の前にいる。私の口に靴輪をはめておこう。私は口を閉ざして沈黙し、あまりに黙していたので苦しみが募り、心は内に熟し、うめいて火と燃えた。私は舌を動かして話し始めた。For the director of music, for the Jeduthun, a psalm of David, I said, I'll watch my ways and keep my tongue from sin. I'll put a muzzle on my mouth as long as the wicked are in my presence. But when I was silent and still, not even saying anything good, my anguish increased. My heart grew hot and within me, and as I meditated, the fire burned. Then I spoke with my tongue. 皆さんは自分の口に靴輪をはめておきたいと思ったことがありますでしょうか？ Have you ever thought of putting some burn on your mouth? つい言い過ぎちゃった、黙ってよというふうに考えることが時々あるんじゃないかと思います。 I believe all of us have that one time when you think that maybe I've actually talked too much and it's time to be silent. 詩人は本当にそう思ったんですね。 And this is actually exactly what's going on in the author here. でもなぜ神に逆らう人たちの前でこの人は私の道を守ろう、舌で過ちを犯さないように、神に逆らう者が目の前にいるから私は口に靴輪をはめておこうって決めたんでしょうか？ So why do you think he actually here says that please guard my ways and put something on my mouth despite being just in front of the evildoers or the wicked people? それは私たちが悪い言葉に対して悪い言葉を返してしまう、そういう性質を持っているからです。 It's because we have this tendency to actually answer evil with evil. We mention bad words when something bad is talked against us. 相手が悪いのであっても私たちの反応というのは神様をがっかりさせるものであったりするんです。 So even if the other person is on the wrong, sometimes our response is actually in a way that is not pleasing to God. 十字架の上のイエスのように呪われたら祝福や取りなしの言葉で言い返すのではなくて、私たちは言われたら呪いの言葉を返してしまうことが多いんです。 So if you find yourself in a situation like Jesus went on the cross where he was cursed and he responded by giving a blessing, but for us we actually tend to actually respond back with a curse or some other bad words to that person who talks evil against us. だから多分皆さんも経験があると思うんですけれども、何回か口で失敗をしてもう黙ってよと思うわけです。 And I believe we all have that experience. Sometimes we make that mistake in our mouth and you think to yourself, I think it's time for me to shut up. Okay. でも黙っていると苦しくなるというのも皆さんよく知っていると思います。 And you also know that just by keeping quiet, you actually suffer in that way by being silent. You don't feel easy. 詩人も同じなんです。 And that's the same with the author here. やっぱり黙ってられなくなってしまいました。 He couldn't actually hold himself. でも彼のいいところは、その人たちに言い返すのではなくて、神様に向かって口を開いたというところです。 But the difference, the distinction here, what the good thing he did was he didn't actually respond to the people, to the evildoers, but he actually talked to God instead. 次の部分を読んでみましょう。 Let's look at the next verse. Show me, O Lord, my life's end and the number of my days. Let me know how fleeting is my life. You have made my days a mere handbreadth. The span of my years is as nothing before you. Each man's life is but a breath. Man is a mere phantom as he goes to and fro. He passes about, but only in vain. He heaps up wealth, not knowing who will eat it.
教えてください、主よ。私の行く末を。私の生涯はどれほどのものか、いかに私が儚いものか悟るように。ご覧ください。与えられたこの生涯はわずか手の幅ほどのもの。見舞いにはこの人生も無に等しいのです。ああ、人は確かに立っているようでもすべて虚しいもの。ああ、人はただ影のように移ろうもの。ああ、人は虚しく悪せくし、誰の手に渡るとも知らずに積み上げる。詩人はこのように主に問いかけながら少しずつ自分の心を落ち着かせていきます。So the author here tries to calm himself down as he talks to the Lord. 私の人生の短さ、儚さを悟るように教えてくださいというこの詩人の気持ち、皆さんわかるでしょうか。So I believe you will understand the author's feeling here when he actually talks about how short his life is and the suffering all he goes through despite that very short lifespan. You will come to understand his real feelings there. 見たところ皆さんとても若いのでそれが分かるようになるまでは相当時間がかかりそうに見えますけれども。Maybe some of you are still very young and maybe to get into the understanding of that feeling, it might take some time. 40歳になれば、自分の人生はもうそろそろ半分なんだというふうに感じ始めるわけです。So when you reach the age of 40, you begin to think that my life, I think I've gone through half of my life. そして50歳になると、残りの方が少ないんだとちょっと慌て始めます。And when you reach 50, you get to know that maybe the time left is shorter than what I've lived. そして私のように60歳を過ぎると、もうこのぐらいしかないんだともっと焦るんです。And when you're in your 60s, you know that there is really very little life you're left with. だんだん彼の気持ちがもっとよくわかるようになってくると思い And ますから。as you go with your age, you'll get to understand the actual feelings of the writer here. 楽しみにしておいてください。Please look forward to that. しかも詩人は苦難の中にいます。And the other thing is the author here is in a state of despair, is actually suffering. おそらく命も狙われています。Probably his life is actually in danger. 病気でもあるようです。Or probably he's actually having some illness. その命を狙われているわけですけれども、それも遠くの敵ではなくて、身内のような人も、安心できないという状態です。Actually, when even his life is in danger, it's not brought about by someone very far, but someone actually very close, and he doesn't even have trust in someone closer to him. 自分が積み上げてきた地位も名誉も尊重されずに財産は狙われています。And his possessions, what he has worked the whole of his life to bring, his wealth, is being actually, people are trying to grab it away from him. だからなんて人生とは虚しいものなんだろうと神様に言わずにはいられなかったようです。And he couldn't actually hold himself but say how useless life is actually. He told this to the Lord. ただそういう感覚があるにもかかわらず詩人は絶望していません。But despite all that feeling, that condition he finds himself, he doesn't lose hope. このあやふやな世界の中でたった一つだけ確かな知識があります。Despite all the wrong things that happen in this world, or whatever is happening here, he had just one knowledge that he had put his trust in. 詩人はそれを知っていたんです。And he knew that. だから彼は絶望していません。And that's why he is not losing hope. このお話を続ける前に旧約聖書のもう一つの箇所を紹介したいんです。Before we continue, I would like us to look at one part in the Old Testament. この虚しさをよく知っているもう一人の人物が旧約聖書にいます。There is one other person in the Old Testament who knows about the uselessness of this life. その箇所はコヘレトの言葉です。This is found in the book of Ecclesiastes. コヘレトというのは人の歩むべき道を教える者という意味、つまり伝道者という意味です。Ecclesiastes actually means someone who teaches
people how to the way to walk. Actually, the preacher, something like that. このコヘレトの何節かを見ていきたいと思いますけれども、まず1章の1節から3節を紹介します。We'll be looking at a few verses in Ecclesiastes, but first let's look at verse 1 to 3. エルサレムの王、ダビデの子、コヘレトの言葉。コヘレトは言う、なんという虚しさ、なんという虚しさ。すべては虚しい。太陽のもと、人は労苦するが、すべての労苦も何になろう。The words of the teacher, son of David, king in Jerusalem. Meaningless, meaningless, says the teacher. Utterly meaningless. Everything is meaningless. What does man gain from all his labor at which he toils under the sun? エルサレムの王、ダビデの子と書いてありますから、これ書いてあるように、この文章は伝統的にはダビデの子、ソロモンが書いたというふうにされています。そういうふうに伝統的に思われてきました。So it's written here that son of David, king in Jerusalem, and it has been thought that traditionally these words were written by Solomon, who was the son of David. 実際にはもう少し後の時代に書かれていたものだというふうに考えられています。But it's actually thought that in reality these words were written in later years by the descendants of David or Solomon. でも詩篇の中にそのダビデまで遡ることができる言葉があるように、このコヘレトの言葉にもソロモン自身の言葉が含まれているというふうに考えていいと思います。But as in the book of Psalms, where some information, some words are actually attributed to King Solomon, it's the same thing here with the Ecclesiastes. Some words are actually attributed to Solomon himself. それにしても、なんという虚しさ、なんという虚しさ、すべては虚しいです。But despite all that, you see here that everything is meaningless, and that's all. Everything is just meaningless. 太陽のもと人は労苦するが、すべての労苦も何になろうと。So what does man gain from all the labor at which he toils under the sun? That's what's written here. これで今日のメッセージ終わりますので、これで帰ったら皆さん今週どうやって過ごしましょうか。So if I end this message here and say, talk about how everything is meaningless, how will you spend this week? What will you be thinking about in this week? 諦めているように聞こえますけれども、実はそうではないということをお話していきたいと思います。From here it appears like the author here has just given up on everything, but in reality that's not the case. 後でまたコヘレトを開きますけれども、その前に詩篇に戻って8節から10節を読みます。So we'll again look at Ecclesiastes later, but let's go back to Psalms 8 to 10. But now, Lord, what do I look for? My hope is in you. Save me from all my transgressions. Do not make me the scorn of fools. I was silent. I would not open my mouth, for you are the one who has done this. 主よ、それなら何に望みをかけたらよいのでしょうか。私はあなたを待ち望みます。あなたに背いたすべての罪から私を救い、神を知らぬ者というそしりを受けないようにしてください。私は黙し口を開きません。あなたが計らってくださるでしょう。コヘレトも詩人も人の人生の虚しさをよく知っています。Both the author of Ecclesiastes and Psalms knew how useless human life can be, or meaningless. Sorry. しかし絶望はしていません。But they actually don't lose hope. 絶望しなくても済む唯一の知識を知っているからです。Because they have that knowledge of that there is something that will lead to a life of some hope. 詩人は、主よ、それなら何に望みをかけたらよいのでしょうか。私はあなたを待ち望みますと言います。So here he says that, what should I do? And he says, what should I trust my life in? And he says that, I'll wait for you, Lord. ここが
虚しい人生と充実した人生を分けるポイントです。And this is actually the breaking point between a fulfilling life and a meaningless life. 多くの人は虚しくアクセクしで誰の手に渡るとも知れずに積み上げていくんです。Most people actually live this life, they only live the useless part of life and they don't know even where to go to after that and they end their lives in that way. あなたはどうでしょうか？ How about you? 同じことを知っているでしょうか？ Do you know the same thing? 多くの人はそこに望みを置いていません。Many people actually have nowhere to put their hope. 自分の考えたこれに望みを置こうというものに望みを置いているんです。They have their hope in something that they come up with. けれども主に望みを置くこと以外すべてのものは虚しいと言っています。But here we see that everything else is actually meaningless unless you put your trust in the Lord. ここでちょっと脱線して虚しいもの一つ例を挙げたいと思います。So from here I will deviate a bit and give an example of something that is meaningless. 若者が一人いました。There was one young man. 国産車に乗っていました。日本の車に乗っていました。So he had a Japanese manufactured car. 外に出ると外国製の立派な車がたくさん走っています。So when he goes out, he sees so many cars from outside Japan. I mean, those are the high-brand cars. ああいうのに乗れば自分は幸せになれると彼は思いました。And he thought that maybe if I also bought that kind of car, I will become happy. 自分にはどの車がふさわしいんだろう。He thought, what kind of car actually fits me best? 何でもいいんですけど、彼は自分は真っ赤なフェラーリに乗るべきだと。So of course, anything could do, but for him, he thought that maybe I need a red Ferrari. 決して裕福な人ではありません。He wasn't that rich, だから一生懸命頑張ったんです。but he actually had to work hard. そのために勉強し、そのためにお金も稼ぎました。In that, by working hard, he studied well and actually made money. そして真っ赤なフェラーリを新車で手に入れたんです。And he was able to buy a new red Ferrari. 他のことは全部犠牲にしました。And he actually gave up on everything else. 自分のアパートの前にフェラーリが届いた時に彼はこれで自分は幸せだったと考えた。So when the Ferrari actually arrived in front of his house, and he thought maybe my life is now fulfilled. それに乗って仕事に行きました。And he boarded the Ferrari and went to work. 駐車場に行きました。Went to the parking lot. 仕事をいつものように始めます。He started his work as usual. でも仕事は身につきません。But he couldn't really grasp the work. もう自分の目標は達してしまったんです。Because he had already fulfilled his wish. His other hope was to get a Ferrari. 仕事に集中する代わりに自分のフェラーリ誰かがいたずらしてるんじゃないかということが心配になりました。So he began to worry. Instead of concentrating on his work, he actually was worried maybe someone will kind of scratch my Ferrari. それで心配になって仕事をサボって見に行きます。And with all those thoughts, he actually just left the work and went to check on his car. 時間をかけてぐるっと自分の車の周りを見ます。He took some time and went around his car. 小さな傷を見つけました。And he found one scratch. そこで彼は絶望的な気持ちになるわけです。And from there you can understand the feelings he gets into. これはただ始まりに過ぎませんでした。But this is just the start. この車大変金を食うんだということを彼はどんどん現実として分かってくるわけです。He gets to understand that how much money he has spent on the car. 契約していた雨ざらしの駐車場ではこれを置いとくわけにはいかないと思うわけです。And he thought maybe the parking lot he had actually got, this place wasn't safe for his car. もう支出のすべてがそこに行ってしまいます。And everything was all going into the car. 心配事はたくさん出てきます。So many worries. 彼は疲れてしまいました。He was actually fed up. そして諦めて手放します。And finally gave up the car. 彼は平安を得ました。And got the peace. 車でなくてもいいんです。Of course, this is an example of a car, but it doesn't necessarily mean
the car. 何があなたを幸せにしているでしょうか。 What do you think is the source of your joy? たった一つ以外のことを除いて、すべてのものは虚しいんです。Everything else except one, everything else is actually meaningless. 車のように人に傷つけられたり、維持費がかかるものだけではありません。It doesn't apply to just a car where maybe someone will scratch it and some other people may steal it even. 自分の名誉や知識や財産も同じことです。The same thing applies to maybe your status or your knowledge or even your possessions. 究極的にずっと持っていることはできないということです。何でも。And that's actually to say that you cannot really hold on these things forever. 皆さんは主に望みをかけるということを知っていらっしゃるでしょうか。 Do you know that you need to put your trust in God? まだ20代、30代だから知らなくてもいいやと思わないでください。I don't want you to think that, man, I'm still in my 20s or my 30s. I don't really need to know that. 若くても死を意識せずにはいられないことが起こるんです。There are so many things that actually make us think of death, even if we are young. 考えてみてください。 Please think. 小学生だっていろんなことがあって絶望して死を選んでしまうんです。そういう社会です。I want you to think about this, the society we live today, even to elementary school kids. Some of them actually go into this state of despair and actually end up losing their lives, ending their lives. あの子たちがイエス様のことを知っていたらなとよく思います。Sometimes I think, I wish these young kids knew Jesus. 今皆さんはこのイエスの話を聞いています。Of course, for you now, you are now listening to the words about Jesus. なぜここで聞いてるんでしょうか。 Why are you listening to that now? 神様がチャンスをくださったからです。 It's because God gave you the chance to. どうかこのチャンスをつかんでください。 Please hold on to this chance コヘレトの言葉に耳を傾けてください。 and listen to the words of the book of Ecclesiastes. 詩人の言葉に耳を傾けてください。 Please pay attention to the words of the Psalms. コヘレトはさっき読んだ箇所の後にもずっと虚しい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 って言ってるんです。In Ecclesiastes, actually, even after what we've just read, he continues to talk about how meaningless life is. そして表面的にはだからもう毎日毎日おいしいものを食べて楽しく過ごすしかないという言い方もしています。Of course, even on the surface, he actually goes on to saying that because this life is meaningless, you need to eat good food every day and enjoy life. でもまあそうかと思えばさすが伝道者と思えるような言葉もあるので、ぜひこのコヘレトの言葉って読んでみてください。とっつきやすい部分だと思います。So even when he says that, sometimes he goes into that actual the preaching part of it, and it's actually good if you have time, if you get time and read through the book of Ecclesiastes. 旧約聖書にしては読みやすいと思いますよ。 It's actually easy to understand, especially given the fact that it's found in the Old Testament. ところで彼の結論はこうです。 But this is his conclusion. 青春の日々にこそお前の創造主に心を留めよ。苦しみの日々が来ないうちに、年を重ねることに喜びはないという年齢にならないうちに、太陽が闇に変わらないうちに、月や星の光が失せないうちに、雨の後にまた雲が戻ってこないうちに、すべてに耳を傾けて得た結論、神を恐れ、その戒めを守れ。これこそ人間のすべて。Remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come, and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. Before the sun and the light, and the moon and the stars grow dark, and the clouds return after the rain. Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole of man. 私は21歳になった時に主を信じました。 I got to know the Lord when I was 21. それでももっと早く出会えたらよかったなと思うことがよくあります。 But still, I think I wish I had known about the Lord earlier than that.
一生一度主に従う決心をすれば、そこからは永遠の付き合いです。Of course, once you get to know the Lord, it's actually you will continue in that path throughout your life. でも、じゃあまだいいやと思わないでください。But I don't want you to say that maybe it's not yet time for me. 虚しいと言いながら老人になってほしくないんです。I don't want you to grow old with that thinking of that meaningless all the time. I don't want you to get old in that feeling. 人生は皆さんが思っているほど決して長くはありません。Of course, life is not as long as you think. It's actually very short. 60になればわかると思います。When you get to 60, you'll get to understand what I'm saying. 短いですが貴重です。It's actually short but precious. 大切に生きてほしいんです。I want you to live it in a good way. まだ迷っているなら今日がイエスに従う決心の日になりますように。If you're still doubting, I want today to be the day you make a decision, you make up your mind. 最後に残りの部分を読みます。 Let's read the last part. Remove your scourge from me. I am overcome by the blow of your hand. You rebuke and discipline men for their sin. You consume their wealth like a moth. Each man is but a breath. Hear my prayer, O Lord. Listen to my cry for help. Be not deaf to my weeping, for I dwell with you as an alien, a stranger as my fathers were. Look away from me, that I may rejoice again before I depart, and I am no more. 私を苛むその御手を離してください。御手に打たれて私は衰え果てました。あなたに罪を責められ、懲らしめられて人の欲望など虫けらのようについえます。ああ、人は皆虚しい。主よ、私の祈りを聞き、助けを求める叫びに耳を傾けてください。私の涙に沈黙していないでください。私は身元に身を寄せる者、先祖と同じ宿り人。あなたの目を私からそらせ、立ち直らせてください。私が去り、失われる前に。誤解しないでいただきたいのは、彼が神様にひどい目に遭っているという言い方をしていますけれども、皆さんにはそのことを誤解してほしくありません。There's something I don't want you to misunderstand. From here, it appears like God is actually punishing him here, but I don't want you to get that misunderstanding. 詩人は優れた人です。He was a good man. 神様と深い関係を持っています。He had a good relationship with God. でも残念ながら彼は主イエスを知りません。But the sad thing was he didn't know Jesus. 神様の正しさというのは神様の無限の愛があって初めて全体を知ることができます。So to understand the good of the Lord it starts with you understand the unending love that God has, and that's the starting point of you of understanding how good God is. イエスを知っている人はみんな知っているはずです。For those who know Jesus, you already know this. 神様は何かいいことをしたらいいものをくれる、悪いことをしたら懲らしめるという方ではありません。God is not someone who is like, if you do good, He gives you good. If you do bad, He makes you suffer. It's not the kind of God. 私たちが苦しむのは私たち自身あるいはこの社会の罪の性質のためです。Our suffering is actually a result of our own deeds or a result of all the evil that goes on in this world. 神様はそこから私たちを解放するためにイエスを送ってくださいました。And to save us from that suffering was the reason He sent Jesus Christ. ですからイエスを知っている皆さんは神様がそのような詩人が誤解しているような方ではないということを知っているということを確認しておきたいと思います。So for you who know Jesus, I want you to not misunderstand like the author here, that God is not someone who just punishes someone because he's maybe doing this or does good because he's doing this. It's not the kind of God. 神様に見つめられていることは悪いことではありません。むしろ慰めであり安心です。見つめられていることは恐ろしいことじゃなくて安心なことです。慰めなことです。
So when God looks at you, it's not something bad, but it's actually calming for God to actually focus his eyes on you. 詩人はおそらく病にも苦しんでいると言いました。 So I said here, the author here is actually suffering from some kind of illness. 虚しいという感覚はなくなりません。 Of course, that feeling of meaninglessness of life doesn't end. でも彼は感情よりも、人間の感情よりももっと深いところで、魂のところで、主を信頼して呼びかけることをやめないんです。 But here, he actually goes beyond the human feelings and goes into his soul and continues to cry out unto the Lord. 前回、自分がどんな状態であっても神様に叫び求め続けてくださいとお話ししました。 Last time I said, irrespective of the condition, of the situation or the circumstances you find yourself in, please continue to cry unto Lord. ここでも呼びかけ続けてくださいと勧められています。 And even here, it's actually we are encouraged to continue to cry out to God. そしてそのままで主のもとに身を寄せてほしいんです。 And we have to bring ourselves unto God the way we are. 詩人が言うように、私たちはみんな例外なく地上では旅人です。 As the author here says, we are all sojourners in this world. 決して安心して身を寄せられるところが目に見えるところにはないということです。 There is no place where we can entrust our lives into in this world. I mean, no visible place you can put yourself in. いろいろなことが起こる旅の途上であっても、どんな時でも身を寄せることができる方、それが主イエスです。 So irrespective of whichever point in this journey you are in, there is only one place where you can put your life in, and that's in Jesus Christ. お祈りをしますけれども、その後で歌うことについて少しお話をさせてください。 We're going to pray after this, but I'm going to talk a bit about singing in church. それから何曲か一緒に歌います。 We'll be singing a few songs. 全部この主に向かって歌う歌です。 All these songs are directed unto the Lord. 呼びかける、叫び求める歌です。 It's calling unto Him and crying out to Him. きれいに合唱するためでも人に聞かせるためでもありません。 It's not about singing in a beautiful choir or singing for people to listen to what you're singing about. 一人一人が神様と対面する時です。 It's the time when each of us comes face to face with God. ですからメロディーが分からなくてもスクリーンに映し出された言葉が自分が主に対して伝えたいという言葉であったらどうぞ一緒に歌ってください。間違ってもいいですから。 So even if you do not understand the melody, as long as the words that are on the screen are words that you feel like you need to convey to God, you please sing along with us, and you can even make mistakes, doesn't matter. メロディーをつけないで言ってもいいです。 Of course, you do not actually even have to sing them out loud. 口に出さなくても心の中でそう願ってもいいです。 You can just have the feeling in your heart. でもこれが歌を楽しむ、音楽を楽しむ時ではなくて、神様との対話の時であるということを考えて、この時を過ごしてください。But I want you to think that this time is not a time for you to enjoy the music, but it's a time of communicating with God. 言葉だけで主はそれにあなたの語りかけに答えて聞かせてくださいます。 And at this time, God will actually listen to your voice. 神様が皆さんの心に語りかけてくださることも期待して歌ってください。 And please sing while expecting God to talk in your heart. あなたと主が出会う貴重な時間です。 It's an important time for you to encounter the Lord. お祈りします。 Let's pray. 目に見えるこの世界だけを見ていれば本当に虚しいことばかりです。 Lord, when we look at the visible part of this world only, we come to conclusion that it's meaningless. 決して永遠に続くものはありません。There are no everlasting things.
けれども私たちは本当に幸いなことにたった一つの例外を知っています。But we know that there is one exemption to this, あなたがいてくださることです。 and this is your presence in us. あなたを知ることができたことを本当に嬉しく思います。 We thank you. Your presence here is a thankful thing to us. どうぞ今あなたがここにいる一人一人の心の中に語りかけてください。 Please talk to each one of us here. まだあなたのことをよく知らない人の中にもあなたがどうぞ語りかけてください。 Please talk to the people who still do not know you as well. そしてどうぞあなたが主であるということを教えてください。 And please teach us that you are our Lord. どうぞあなたと共に歩むことができるように導いてください。 Please guide us so that we will be able to walk with you. イエス・キリストの名前によって祈ります。I pray this in Jesus' name. アーメン。Amen.